abana nigo bagochora chinko abana bagochora chinko chora maroro toroseria mandasi obosibu abotire ngoiteka bure chora bono bwangu gochora chinyinge naro koria mange erio nabaise bauto omorero basacha tumbo bitugi buna chinza chiro moreka maguta tasamba bangena n'abakungu bagokonya obosie bakungu nte pandu wengima nosie kenyoro keri paka chisese koroisia emegati ase nyasaye nkungu ene nyasaye nkungu lazima erie koro kwentingana ya igoro arafu naende baumoro korwegwa kwibinyugwa ase chinyasaye ching'ao sote chibono mocho kaniko gakora chibuche kiagarana chichigo jakonitora raisi nyama bange chana bagenda mwamu eono. Get the point. Take a step forward. Ono na achile moja kwa moja mpaka seke pindi kia leo. Igoro twari renti tokaranga chinta kana na babora ka na bamenyi mbabu gateme chando. Aino maete na jaka nyoranga tari lero ababora kaba jaka kuebwa. Na batokoro rinonyene renta se kanisa kwa nyora babora kabe ebiru. Women ministry yako weekende kwa nyora babora kabe ebiru taiyo. Na nyene serikali yako roberia wacha kuiguo ndogo taba kurumagana ole naende mtu achito katika chinta kana bwana inta chinta kana chiri goba kuebwa mangana ya tacha gete igoro awakora isane ameke bunga kamo kema ligata bwana achake wasomebu bona sama tukaria ekero aboroki gwa barenge komente kana kera aboroki gwa barenge komente iwa kwa soma kokobeka kama okay. Wana sama tukaria. Ekera aboroki gwa barenge komenta kana. Ekera aboroki gwa bare komenta kana. Omubarobo. Nkwabete okwemurungania. W'Abayahudi. Abarenge gokwana ekegiriki. Bari bare gokwana ekegiriki. Igora asa Abayahudi bari abarenge gokwana ekialamite. Inkiro kibare kwemurungania. Soma. Ekiagera ababora kababa bebe twase ko waberwa bana kwemurungania bari ekiagera chiza cyoko baga ababora kababa bagakorunga ki bakewa nonyana se chinka nabatoho koraga tari nyuma nabana chisubuku cyayikire kwanyora abando bagiramo mwango shereke atware onyomo bora ko romo chikyabanga oyo no munyangendo ntambe nonya tware ko muri gintware ko monyora eliore buoye ani wanaua kuebwa ande wachaire ona bakungu bagia basaja bale moyo naomba ni washauri ya kwamba you are the next candidate matemo yo mwakonde nayo wikaransa ekiagero ina ikaransa ya kamoyeria ona kana muchianda naye kiagero to kumanya aho bibilia tanga yo ikaransa na kuegara adanga nje wana nje ya ingo gosireriere ekiagero era naende musaja ataigo jago kukabere na kulimo omugano yo gakaranga ki kaera rero igonde ase abagaka abangina abasacha n'abakungu muratora ase chinka naja konyoranga abangina chikorera bakeiga mbatageti kogota nabo batageti baraminyokie miakero lakini otakanga obosio kugirigenta ando takanonyene tukia yebe muamu wone gento kebasinyete giyoka bataranyora ngakiago korarusu chigite chichirega chigite echi na chichioka naende gento kende kiabasinyire ngakiago kora ichori chinyama ari ugeri ndi basa gotenena aina rokare challenge yesebare ekiagero mokugo korogukorera na bana cha kugingere tukibuna marika goteba lakini edaye ya nako mojomo tuoye ngata tobarore mbuche chimbuche ngichi akora iwa 16 verse 31 Proverbs chimbuche chirasomo twe negutwa yobonene chimbuche chirasomo twe negutwa yagentoki yobonene choko na kuchiruseria elio eyo nigo ekonyalekana ase enchera yoboronge yani omonto gatwarire chimbuche ebitari bibyo byakoreka igo yacha ase encherere naki yaboronge nkiokora koretere edaye iganda ababuri edaye
ritiriria aberire bono rende yarura setunki mayoko rangie kogenda oso tutaiti kumanya ayekio tagete kumanya ngeringa omotu no muama ekero omotu omuamire so what ekiagera ririkare nkwaroseti ontugia gakorora na ere onkio korose rikere madari arora irumo gochimwambe kabobe bono nsunyuko mayaki nkibono kayenda 20 verse 29 Proverbs chinguru na chochire obonene bwabamura nguru chiabamura injowe watiki mbara inigweterende mumanyetaro aya erio korende chimbuche ni gochire obwari bw'abantu abagoti abinto chimbuche igochire obwari bw'abantoki abagoti kyokona gosirerio obwari bono rero gere anti-clockwise ekera bangina nabaga bakendaye mwamu abasaye bakendamu bono babatigeire ekiara motaeti kogota babakonyire omosaja arore bwoya mosaja okorogukorera nkiakogingerera omotu omara gotenania omotu munengo konyagesure gatenene korwari gwasunyukumayanga oribori nomogaka goso nomosae abagaka aba bakogingera nkiotari kogingerera buna amarika agoteba inkiokogingerera chindaru esitairi omonto agingerete chindaru esitairi bono rende riri gose nkwagingete chebirindo gekonda agakorora naende rero ng'ogokorora. Okay, Leviticus na Walawi 19 verse 27. Basaja wali bakogingera buneta takeiri akibibilia wataba tibo maise kona cha chituke chaino tibo maise kona cha chituke chaino mesi wose chindaru chaino mesi inkyoro chokogingera tukia amonse aande igoro inkyoko gingera chindaru korwa igase chimbato kogo kyagwa chitenanio kagene gore nyaronyo ngige koliete ona bana bana batanga nanje karonda abo manene nkogingera muna mosacha getako gingera ani ogatenga ogingera tebuja iroko amabere nega konde kegare atarasi iba chindaru waishire osireme ara mabere agusinye ona korege nto igwa egento na changa nyore dini yeito yangete nekene eri yeite tagete amangana morora akubansera monto tasome kie bukwego teba amatebi mune birengera bibia yabire aliese bukwego kana buye kumba ebukuyagoranga iki Biblia aina shortcut nayo bwate shortcut na ndaye kia obange kera erere ngorentana magana yo chikorera nchiri chikoro kusumbua ati se mwanya kuchirora chikorera sumbua chikorera chisumbua mochando chibwate noko na komeka magisi okora koriga ringo yotagwana na timwana eria karako na koriga ria kagata kuana na timwa ya akaya na kwa kabe mono noka goka iru mugondo ogagwe kumba mune ya echi yangiririge kona kore makorwaiga ngaiba mugondo kare igarigeretio akakabande mongena na aro kona goteranga inchoyo enerete merondo bwana atakomenya aye omonye no mochorete merondo inera tangane to korigereri naende ne era nchete ayenki ge koriete chikora ranjire chitari ko kore mere mame chiyabo ekorere gotaya ya mweka kere Mombasa ya isira Tanzania na moiri takari Tanzania ewana marikawa tewa Tito ibere mungo bitatu kia marikawa tewa saba ngabange na balichi korera vivyo hivyo na wazee wa kike na wawe mwenendo wa utakatifu wasio wasingiziaji wasio wenye kutumia mvinyo mingi bali wanaofundisha yaliyo mema. Sasa kazi yao ni kuwafundisha yaliyo mema. Watawafundisha akina nani? Wakona wasoma ili wawatie wanawake vijana akili. Sasa wanawake vijana watapata akili kwa nani? Wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Hiyo tu. Lakini badala ya hiyo hao mama wanafundisha vijana wao jinsi ya kukataa wanawake zao. Sasa kijana hataki mke wake maana mama yake amemkataa. Sasa makwani nini usiuze ngwati?
nabo igona abakungu abagotu baranorogendo rw'abachenu. Bakungu abagotu baranorogeendo rw'agentoki rw'abachenu tibaba bang'achi iwa abakungu abagotu bakabwate emechando ekera tatageti omwana bw'omonto akamoroseri ring'ana nande riaba omong'achi egento gete gose embesa chiaye chiamokorekaniake bwegotenga ncho moise koyo chuma arenta abana omoibi moise koyo na omoibi inche nkobatebi nchena akagachire besa lakini rero igo muna bono singisiri minchansirana moisode bono omoise koyo borinaga nche rumu yaye tindi gosoa ng'airende nachinyorete ochake ninga ningi no omoibi oruchi besa ochaka esukari nabegete ekabati yatigarete igo nagenda oyambora igo ochakire omoerio wewe watebanga omosukaruge gochimwaye no omoibi naende kare mwaye naende kwe wateba ng'obure ebituma byane byaibiru njera banate ebichuma ng'ondete irega kono omochiga na moisi otari moibi oro wakaba omong'ina korera takoba omong'ina omong'achi eriki gose abasomba ase okonywa edivai enyinge bagera bakorokorera nkonyubare seina akonyubori otera gocha kiakarera yebisiba bwenjete gotuomania abamura bakegogi okoruotuora ng'aigombuo yagocha omong'ina oro omong'ina oranywa erinde erio ochanchera goche kiara gocha mogaso onarera abana baino bakogenda chipigipigi onyorekanie kasitoma yamareta gocha gesima amanye konyora noore para odema nani kama meme akorangi baragosana na moise ko nkiara amatebi obosensi obo na ugori naranyo kagotiororoka arai aira kitotagotwara masikani ande bari bakonyuigwa mbotukora akwe tookumugaso nonye noyo atake gogoita akogoita mutuko agotigora anyura atinda nonye noyo atake gokobekere osumo agokobekere kero gwatindire naomba Biblia iseme 2 Samuel chapter 13 verse 28 ndiye munonia goitwa igagira bari bakonywa abagaka bari bakonywa kanyumono lakini yomanyaga makweli ao igoko kanyura atinda Asamwe Kisha Absalomu akawaamuru watumishi wake, sasa kisha Absalomu akawaamuru watumishi wake, akasema angalieni basi moyo wake Amnoni utakapofurahiwa Amnoni moyo wake utakapofurahiwa kwa mvinyo nami nitakapowaambia sasa nikiwaambia mpigeni Amnoni kisha muweni msiogope si mimi niliamuru, si mimi ndio nimewaamuru iweni hodari na wenye ujasiri yani wasiogope. Hiyo basi wewe ikiwa ni mnywaji wa mvinyo jiandae, maana kifo chako utasubiriwa mpaka ulewe. Hiyo ndio itakuwa saa yako ya kuwindwa na kuwawa, hata katika sumu, hata katika upanga. Mauti yoyote yale yatakupata wakati umelewa. Naomba Biblia iseme kiruga. Mwaga chikara sombara yakabateria murigereria Amnoni anyura atindire aratiga ngoterore ono tiga gotera soma Absalomu agachika basomba baye akabateria murigereria Amnoni anyura atindire na moiwe ekeronda abatebi bategerera moiwe ekeronda abatebi ng'amu wake mwaka Amnoni elio awomo mwake kegima moitakwe mawagaremu timwoboa inte n'abachikanga omoginoomoroche ano na marangeti korusiko some bukwanga atia marangeti akaresiko Biblia odanga timuoboa igo bari bakunywa bagira bari bakunyura bagaka indi moroche baraitwe nekero bare buya gose nekero batindire azibona kana konyu igo mogena ko bakorera okwebisa marume wachori bakaba murabona chinsa chiro kwa bachori kwa na muno iwete ande bambi ko bago ko boinga lakini mama buya ngibana kware kona
gokoramera yaya baba njo mwana one nkorame gaki nkorame seki ngingo kobunia yani akwe bisa bikeiga ninje baki omonto nywete kamiri muna marika bateba muna akorekana longi dada bateba yandra gosoma magana akorera tito tuare abande bano mogasite koliko kanga soma mogochi libaga mogasoma ebuku ganga riiga emathiri ngano ko ihurire riengenjo kubwiri ogochi gosoma kiara tai gosoma mogochia okay soma naende baba barende tasonsi ababerende tasonsi abachenu abagokora emeremo ase chinka chiabo ekena gigesinye tabang'ina korera yani mukama murakaretwa onye konyokwe kumba osibie nyomba bono ochire rifu onye konyokwe aching'eni bono neriroto bono agosoka ekeiri oruobu etegerera obu nomorwaire naende eritarwareti koborwaire embuga ebwatia bokonyorera niyo omogano oyo egochiabu ekiara gwasinyire ere tabwati nonye negeticha igagokemba mukama morabu agakogenda echiro gesima eroirana nano ochikwabuya oro mosuko nkoramuo tabangeti ekiagera ngoichare arwonyore kugebire chibesa nyomba atagete gochigotumia gakare koira nabori ng'a igo bang'ina morochi muna kanga nabori mogotakananya kubori akwe biseche cheime akorame igo komo mong'ina korera bakaba muraba aho bae ching'eni korukwao tariayo kwa ching'eni korukwabo okore emeremo ase omochio lakini mwesone nabatebire tagoteba ng'a tobwati meremo buo emeremo nerere buo ogwenerete gokora buna korera onye omobere ore buya ng'abono gicha ekeuno giakakobwatete ande gicha gwakabaretwa omwana omotangi naende gicha omotwe okagwateti omotieng'i omogima okagenda Russia aye bono mang'ana meremo taiyo igo mang'ana ayi naerete bono omogaka okorire emeremo igo igakona koboring'o manene otakomotimo ekiana kenda gankonyete tinkerochi gonaye gokoba omogimore buo ebange ande abagina bachikorera chikorobi abwate esabuni yaye agosiberi chianga chiaye chioka munasibiga obisa mogaka ogochikobori makomo nomogaka esabuni gotega ekogorwa eduka ono sinyikomanya ase okonyora chibesa eburoti eye ngariki yakolorere tiriri ogocha ende gagotorera naye okamanya gotorwa omong'ina oragenda obisa obokima ng'a mogakoiti nkomoga bokima ng'atindo ochie giankonyete ng'atachieti mogondo obe natabutoka moya nonye koroche ng'atagokonyeti abamura bachiche bakoe option bakoboring'o omong'ina mondaragoigaransie pani igoro yarosi chicha batibwakibwakia etarakenda noyo ndaiche mogoroba akoboriri ng'ana eri motamoireneti buya agwake risasi noyo oranje oyo bwe risasi igo agogwaka nando oyo moyo kare moyo musike anda bagina batora bakora anje nonde ekera abana basomire ntori kuigugose bagaka nkende naende turi koranga mogakoyonera nabwate kende ase abana aba bono otagete abana aba bakoigwere abana aba bakorigererie abana aba banagokorengererie ase bare ng'ekiagera naye kwarenge mambo yote erio iseno yare wasemia abana oboriri tokomanyanga nabarabuo ekekwa basimekeire banchire nabarabu nakibaracha gosimekerwa abyabarabu byoda ng'ambu yakomenya aseroro komwakomenya mono mokungu omonyariomana naende omonyandamua mu Proverbs 21 verse 19 ona basacha bang'anyire ekiagera totageti akune kende mwana gochigotoma kende totageti mogaka amanye ona obwate chibesa chichire esimi lakini gentogokorera nkeiyo ekiagera nogenda kugora endagera chindagera chinyinge na chichiri gwakani gunyabitari rikwagenda keroka bono besa njibwati maana yoyo gotagetora aragera buya kiara abana ba nyasaye abanjire babeire buya ayanja muri no mogaka anyataribo nkororo igora bakonya omong'ina aretini lakini asase to mogaka omong'ina kwa bisio orangeti mbona bono turuire kebusi we bisie duwe we bisie comforta ya mo comfort the all night endo mogaka aroma ya kwa bisia akarangeti kariga singi 320 ge kabana be sukuru ekerura
akwe ichota ngane gokwa eliwoti bune goika kaika omugaka gakorera mariga yo magoko imari ase comfort gakonya korigi gunga mai mwaro omugaka chigocha oyo goja komutamokera igago kaganga mariga iteire nayo lakini mariga nayo agento kiari ara osimeka na atera tigo ngaki gokore mero monte ngoro karare mengana ngaki enyenge igora magana maonjoreri yari ngomondo karo marebi era tana koe gwari nyama tana koe gumagena ngoma eta magena renge ikomi igaire tatato ona nje ngukaranga ya sabonzi na ndeti ngomoa o manyete karanga na ene nkoriore gisesi bona woje koikaririo tagare irikori kwari eri maiba kwa bimbo mobere kyara etani rio mobere ayamwe korama ya biblia tabanga titoro sako korama ki no muswali omeya tanga tenda mema fanya nini nkibono uko na gwesari ngaete motiga genda nywe gakare koira na gocha baumerana no manana asesegi erinde kagwa kanse no reka kwanyora getinyankero bada ngomba korandia matanga ngoetera sesa nduki na arigeriga ki nene tiabekeire esutia tungeteine esutie ye no nyotungeteine omubere no osene esuti yokere igakaro monta gukwa nabato goikari watanga oyere tigati mokemuna timokire iga ekiagera na ganjara gakenga akorete ki okungona na boka mambi akanda gatore chae akora gatore jaka ile tundu bali agapima akaruko pime echae akagende kiombe kare kiombo mwana kamiyoka kametena owe mama tato kule ndo maana bakanyora akwete roji yare kaba naye nga yuko chagereri lero cyaro kwa boka ko ngano omorebi oyo mata magana nara gusirerete ayo taramanya kama ndianda hori omorebi ori onya takorete anya no nyango no sinu kare kona konyinyera kango ndo ko bori ikende igono mubari morebi ye karara kwa rubo sibwese na riora kuminga andi no jore moyo waki akinge kone kieke ekiagara ngina gago chabaka kioreri agotenga soko kabisa soka tinduti matenda rusie kurate abadoda nyako hwezi ako ngacheri ngana anderi yako ngachire chichi nkekyo nchuwa jabata bane nkonye mago jamba ho tegerera ekibara tegerera okwana ojo marebio yare kobo tare kobori ngankekyo igona tabira basa paka yani ta no kwemanya temanya injende ta marua inkoerese muno gwelete kunywa to koboka kwenda kunyunjara njengo temu no koboka elindo yu onyago hoita korenga ki yekera kuna komoita ayense maya korete onyene chianga ogurete elinde ga komoita tonyo tuti toko wenda komorusa limocheri ando mondo leita gato muswali atanga musipa wa kujitakia hauna nini awangina bare bako kujikorera batanje tia bachokoro omonto go kutimoteo igago kini gunangina koro oreko kungaki abago jae dini ne rieta igo so mabuku temanyeti bade chitini nje ita igo so mabuku chigo so mabuku ngakini na koro timatea areko ngina rende yunuke Timoteo chisemia buate igo chiarueta sengina koro bagena mokarazeta erabanga bachokoro babori wunga kange kimwagambira na nyogokoro abachokoro baomba tebe kende kwa batebi gosomo ngena no rie korobi ekoganya yaruga bama igotenda gesieringa igwa nyokoro mukorangeri nyokangoro ekiagero urugire na nichinda rugerete nenderama nechingenio monda wenda wasari abana Iwa 17 mstari wa 6 Mithali Marangani 17 mstari 6 Abachokoro nigo bare hutwa yechisokoro chiabo Abachokoro nigo bare hutwa yechisokoro chiabo
no banene bwa abana nigo bore abaibori babo abanene bwa abana ngaibo kobera asa abaibori babo iga bangena bari chikoro bichiri chitatageti abajokoro na inde chikoro bichinde njiro chiracha kesima na ande mwanja chicha tiga chibera ari emeji yabo chibwa tu pagusi abuata abana njete agatwara na abana ngete abana bo moise ko kwenyaro kare Mombasa barabuko abana bande ngoja bara tiganda asibia marangeti ababoyo no tali kwenya abana beri meri tambaje bache baiga ahoko imerida lakini abana bo umwana onde oyo moina umwana onde oyi ekiagara tali kwenyara tiga bana bamuraba batakali kwenyara batali ikiri mbaka bwato bakongaki eroyo yako kuo moivi unaika yobo karuo nano mate nkwanyi bete chisiringi 10 go njebara ngakobera chisiringi 10 gakinga ikwabe genda ukonyogera nore yoro moivi move yani yako kuo moivi ekiagara mwabo konyara ngokora tiki ana abaje koro bamenya taigo akarora nyareke nariora manyobu yabuga abaje koro ana bangina mbari chikorobi mwanje nande bokorobi ubocha agotara neke bungu omuna kamura gatara nyama yari bone nyombenge che omongira karuwe ke bungu ingosoro inyore moito toyo inyore burange timboyo inkoira na gocha mborio mamuroringa no mayetena mama akorara burange tibota kone tiki abana mara bwe rizereta ka bungu we rizereta kapisa bwe no gende sabari nyombe kiretenga toyo orenda banyana chinyanga au barabu ikababunge mono ekiagere ise kogenda ochandekire omonge no lio korara buye kana wacho koroba omochi ngaga nje menyete nje buye kabune ntorobo aya maswali naro nkyo kamenya bune ntorobo na abana baro omochi ngige koliete omo eria karora akwe echingi jira totebinga ngwa choga kwa ekiagera gore ntete sura ya kazi tutaetimwa mate nonde abasaja mbali baraba ngaini basaja ababake aboge ekalongi naruarete goseise yako na komoigunga ngakyaboka natia oko iwo nyare kiraro oteba mobeke gari aje Nairobi mobeke gari aje Mombasa mobeke gari aje Nakuru nkyamo iro akuero erinde biye gandari kakoranga yo mochango yatoko mana jiga saiboro jire nkyoroche otare kora moire nyagitari riyo boruire bwachakira riri nkyoko ganyeranya areke konyoyo mino nayo sese ni webo ibo tako banyomo ginakwe erino mako mogorere neti eri atakaro chiara tebe ngambi yamano omwana one nkie neti era mokonyi tako banyomo gakakwe omanye kogoro suti tako banyama tangabe omanye gochaka inchu barore iwa 71 verse 9 Psalms 71 verse 9 to baisa ayo jakayo nje ngumatie kimokoli usitupe wakati keronda bana agotire to baisa bonjwara ekeronda bana agotire tontiga kero chinguru chiraba changereire iwa tontiga ekero chinguru chirabe changereire omoibori tabaise gotigwa nya chinguru chiamoereire ngoruarire ada bande bare bara bakora ekara somire kebungeke oimokio moibori omoira na akuru era buye kokwenyara ne orikire omobeka na akuru abanyabisa mumo sabasu ni bonyikomorora kwa hiyo bonyabatera njomete enkumetia abantu bari nkam gesana leta to mongina amba na goja komorora aye omanyete nonye no motori boko gorumwaye na chari yendege amako goro motoriro ngaya kurusia transi wadia goja na akuru iwa naye okwa moiro mogache ngerindo goikasa gokwa agotebikende takogotebikende aserietalia Yesu amba Biblia iseme 20 verse 21 Proverbs Iwo 21 merangani ase bali bakwayerera nganje ntage to mongina bera mwana timba se kunya mondo gotereni merondo goja komorora ntage to mogaka morende ngiwe kanya gitari tindage tio ndacho ege korera bago chikomomuga to iguroro aye
naye nerira iko kumubwatu uhuru yake. Yey. Okay, soma. Oisakoba neribera soko nyoro omwando bwango. Oisakoba neribe asoko nyoro omwando bwango. Korwa omochakano omoero yegoseseniwa orio kagerete ngatagotebi mukende nero ogoichete ekayo omoerio oiwo koinga ontugi bararachete ontugi ojate ngatata nachire ontugi one orande emangara yentogi ari alikuwa magazara iro mwako mulimoto tayeti bande bamorore ande iwa bande muna babuga tobokora ebi basambire biribiacha biria serikali yareta bikagera bakaba karare nduguya atigantara ategerera matangazo buna ntara tenne nyunga ebi basabirimbiro agosembia ruo bari mabategera matangazo ebi basabiringa ibiteneine iyo ibo byasira abaibori abange bano nkora kubari ekiagere ebi basabirimbia gerete bakaba karare ndua okunga mamo minto ndere kwa ekiagere ebi basambikorete ki ono balimu ekakora abiria balimu alimo tabakorera timuya inuna abaini naomba Biblia iseme 28 verse 24 Methali amurabane no barekera omugaka kure otigero mongine chae komenya ko bagotabanga mongina ta gotigero chae yo sianyare egento togokora togwaterana ke omontara gerio mongina baterana chae ke omontu akapio pogisi muaye omongina otigero gochandeka omugaka otigaro gochandeke kiagera mongina taiyo omwomana kona batanga omane to moerio echaero ni ntu ari gocha gwatera omanyete mari na kurana ayatiga wajama kurane lakini ujue ya kwamba chochote unachopanda mavuno ni lazima katika jina la Yesu. Amba Biblia iseme omonto okouraise gosengine nibo yabo moto okouraise gosengine nibo yabo erioteba ayakorona kweremia ebitibirie bibe kiagere ebintu abaibori babwatene ebyabana oyo nigare omogisangio bwoyo ogosiria Biblia ya Kiswahili inamuita mwizi ebuku ya Kiswahili yakomoroko omoibi iko kerike tungetia abaibori tigabarie ekiagera matuka Nyasaye na ete abane baraya badanga njoma ete tima eti ekiogokora ekiagera bakiare baomba akwa ngwateba ngoyonde nere mwachete komoga na akwa abane ngare bakwa njoma ete tima nyetie gento ganyete 20 verse 20 Mithali omonto aragererie ise gosengina oyo etaya yaye nerimiwe oyo etaya yaye ekero kiomosunte kerima yani riyo bogima bwago ikirie nyasi riyo rojega nari gutambuka kenkonyora nari kindi abuno etaya yaye kurimirigwa abuno obogima bwago bogosinyira bakungu bare bakoro kubakabamura barentire ande guchiabe batingiye nga baramumba nchete Nyasaye naenda no bare meye dini lakini bakoro kusumbua ababe mumurachi kugora kene ngaere mama atebanga nkomoera lichikuge tinkomoa mongino bwa amamuro bwa tigambu torerwe nyame kiro mama kare bwe kabu torerwe robo omokungu mayatanga nkonye kanyinyi yeke yonsi erinde moruse yeke aye ngoma ete mama rero tari ko yekanye ni chiaya moarigo anya tori ko moa manyanga wasimekire neri gasandi kore tegi oya bakungu banyoma tu bakaranto bororo 26 verse 34 Genesis nare buku entanga ni moinu gakundi ekondeta yako yanyora kiara bona aere kichara konda aiga onkore kichainu basiano no bategerera. Okay, soma 26 verse 34 Genesis mojakano barangwera na isana mibungo 34 akio mojakano Esau alipokuwa mwenye miaka 40 Esau aigete miaka 40 akamwoa Yudithi ku Yudithi binti Beeri omoise ko Beeri Muhiti omoyiti
na Basemathi naenda kanyoma moise kondo ko Basemathi binti Eloni moise ko Eloni Muhiti nere roho zao Isaka na Rebeka zikajaa uchungu kwa ajili yao. Na Isaka mukabubuoro iwo muguraro karantu mochi onchone bintu orubania abantu bayiwana ine omumurabona ko ihungi na view sasa tana komarora mugura parovi lakini meye dini no hare inogore iwe yanga ome yabaye yanga aseki eleta kagore iwu igebe temo yotaringi no monto ando oja se dini onyabange mbasundoka wanga wanjeti ngaya anyi huete na bade basundoka tabatali koiwa ana wana naye bimura biri kwanyorire tiganya sabi konya bikine ende eliyo naye tujakora mana birakoe naye tokoewa ekiagera gwasimekire baisike mare bako kuchikamati chikamati jire nyumba yasumbuye wakaba muraji kamati jire nyumba esani yana kobuga omonto ikabuaye yamutamia oye tiga oyi chonyoro yonde gana bara merati bori bamenya tese nengitira kini no hali ekebusi neme bara kini no hali otaka na ndare ntama chiko na ndabi ekasa ya ndihoro ichaga nkenda cha kusaba igatake taewe ngebintu nebyamo muruminto ngekare bintu bitariko banda bona atagete kwa huko bonga aba muraba banonka baba aya basabe naye kababe yuire orekero yona yamenye akiara ngwa sinyuka menya oja seino injua na masikani manyanga noyo gara merati na kigeko heraro nero nyake sabu muna naye huwa aka atige huwa kamati si agonere nso abakari bagina mbare kera waisi kaba ruli chimbu abo eso isi ko ritata omotesa bunie kamati omotesa omuisi ko yomenyoro bokongu oja kwenda bugo kwamba enyomba gesima na ngino kamenya tanga bunie ntoromo nande eri no moyo wole bono orujo nyayo gusinyire kwa moseriri iwota geteba chikomenya nere mwana uri akonya koboinga tata nyasaye otare wanjoire mama iga omoetiga na tarwara ngende ndera rere gaki gotega tiba ya teba ngabari batasoga tiba teru ndore gosera kamonga karika yenko egwa akamonga kona gosaba ayo tomanyeti ane nyasaye ko ruare ibiro kyara nyasaye ko ruire biyonde biyonsi cyandegete abari muri mbare chikorobi barabagaka chikorobi bako kukorera sokoro akoruka mumuratara magosera kindi tara goseru nundi kwe huko na gotebana aye yakonyora ni getamora kindi nkirikira monyore ekiagera tara kogosera aise ko boko goseire yari na yura moragererie okoragerie kukubuate lakini yari tara kogosera 26 verse 2 Proverbs Shirona sita mstari wa pili asa bantu bali bakonya kokoro koragereri kuo boriri akagetengo koragereri okunkobe ingokoba igubuna kore ng'aniri chinyoni kama shomoro katika kutangatanga kwake bwana na kama mbayuba wayu katika kuruka kwake kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu haitampiga soma ngo chinyoni yecheka kuzi una enchiro ekona ko nganya na buna gesingororo geko iruruka na waigona okoragereria gotari engenjo okoragereria gotari nengenjo gotai keroria oragereri igwe aya no oragereri echinso sareti ibo henga muna chinyoni echea me gotaya aya ende ko iruruka na benga igona aya yani korageria okunkori ko moikera bakungu bare bako kukorera bako na bakore bituruturu ngegere abakaba murarabo mwana barabuo bache kuakanihwa mabajukuru babo bache kuakanihwa nyasao itu igaku kuakani kore moyo onyangu arende tenyokobiara naye turi kurendwa naye muno tari kurenda nyokobiara
verse 2 to 4. Ezekiel 18 verse 2 to 4. Je, maana yake ni nini hata mkatumia midali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi? Baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi. Sasa watoto wametiwa ganzi la meno. 3. Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu. Sasa Bwana anasema kwa hawa wazazi, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena midali hii. Sasa midali hiyo haitatumika katika Israeli, haitakuwa na maana. Ni kwa sababu gani? Maana roho zote ni mali yangu. Roho zote ni mali ya Mungu. Kama vile roho ya baba ni mali yangu. Ikiwa roho ya baba ni mali ya Mungu, ndivyo ilivyo roho ya mwana. Roho ya mwana mali yangu ni mali ya Mungu. Roho ile itendayo dhambi, sasa ile roho itakayotenda dhambi itakufa. Ngoba lakini je stakorenga ringa ngikubwatie ngeki arege kari gocha naye gekonyora igaba ngina mora moko gukorera onye nkwarende tenyoko biara naye ariga ni gotarendwa na bakaba mura mogo chigotika yoko biara naye endwa naye ni nyasako gotigo menye miaka pakoerero tari kwinyara ayaririo kagerete na bari batakorenda na uba konyoria kumbe ekena sore kiare koerera. Amba Biblia isema kiruga ninkiengencho y'omurabaro yo okoiranererwa gokwana sa Abaisiraeli abaise barira amasabibu amabese amaruru na amaina abana babo abeire n'obukangiti abana amaino y'abana babo abeire n'obukangiti. Omonene Nyasaye ni gagoteba iga ekende buna ntende moyo timoko genderera gokwana omurabaro yasese y'Abaisiraeli mang'ana ya mogonya batanga muri emasabibu ng'erinda abana banyoro obukangiti mang'ana ibonta iguchikobo nama emeyo y'abantu bonsi emioyo y'abantu bonsi neyane korende ni korengana una omoyo oise ore oyone korengana muno omoyo oise ore oyone boigo noyo oyone omonto yogo kore ebibe nero orako omonto gokora ebibe nero orakwe omaete bibiri tikona goncha onchoranua notaka konyereta asuta getiti egocha aya na bwanje kena notagiancha aya na bwanje korenda majika Nyasaye 10 notayarinda egekongo kingeringa majiko 10 ekero Nyasaye gochikwa Musa iga morangeri tigochiga turu akamatebi ngata baise kogenda nonde ekerara yesege tunu akamoa majiko Nyasaye igitine kiara kiaye igonya korangara tinga Musa na bwata majiko ngano taigwera mojanda toyo Musa igakorwa majiko 10 ari kirine kiara kia Nyasaye ngana ene nonyene karago ja konyora Haroni orosiria kamori agotindera inse nande Nyasaye akamatamenga naende jiba echi naende chirata chamagena nande akamoira ne nande akarika buweka ibayo nyegotagete kotoreka onye gotagete korenda igoro asome buku otegerere buku to basa gotegerera mang'ana y'omonto. Ndio maana Ezekiel 3 mstari wa 1 mpaka 3 Biblia inasema ya kwamba Ezekiel akapewa gombo akakula, na alipokula lile gombo, alipomeza ndani ya tumbo likawa tamu kama asali. Ezekiel gakoegwe buku otebiguka buku erinde gakorio buku marikate abango gokora korio buku gagotumwa saba Israeli ndaira mang'ana ari mase buku taria mang'ana ari birengereri yaye no Jeremia igakurangeri wuru omwana otebeunga ngogotumande oringa eno mwana nkingo chigoteba ote amang'ana gochibokwana ingora kwa naende Biblia otebanga ekero kogendo to base kuo
agia ko aratora tosome bukunga inkie bukwego teba totali kobogerera kebungo kinde ngeke njigo soma ngana chiko gechia bangina bora bangina mbangete kebungo kego soma ngatike komine tu nko gesoma mogasoigoro na ene ningo gesoma esaba tulilio minete kabisa kwa rosirie tuki kabisa kwa lekire liunga mwachira na lingo soma kebungo ekyo kebungo nkego soma na keba ama na pia ya yo worimo ayago tuloka abangina tuanchete okona kominyokanga ne wete na ndo chira segete na ne wo chire kebirate na ne wo kare wozenga ki abangina mana tu atangana te komanyanga yeso chire iworo no nyana abasabi mara bitoka tangana komanya intwe wagena mwezi mora gokurwa asome kitabu kyo koiranira ikomena isateke mungu akamo gotirimboka Biblia yote abanga mbakora makumia na bako bweni omonto nande bwanjango bweniri lakini yora chunguzo manyenga nyasao yagu sasima nyasao roli ekiagara dauti yote abanga bakungu bairwe chinguru bakwa neringana bako kwa natali yoko rubani meji yabanto noma etemuna na riga umusacho otali mwaminifu mwangara koletero urwaire mukungu manya kunyundo monunita 100 kuruwa so musacha gocha musacha atamanye tigento kegenderete yasata konye tuliye muku Ezekia ekera kolete ruwa mangana kukuore tuliko huena oya komarentera nomo banyo nyasao koro ku Isaya tamata yabeti ngansabere Ezekia agionjora akarigererie nyasi akarera gocha so manene nkiayoko na kominyokeranga abantu bari ero manene igoro yao ayenkyo tali kuera ekiagero manene bakurigererie nkoro ngango bari bagorira masiba gocha kwande Christmas ndanda ngo baserande ngango bari bagorira chianga barabwa acha kobeka abo no gocha gero Jumapili yogochere bobe abantu bakorie Christmas igo bagosa simenya sae nkungu Biblia yote banga Jeremia na baira so bosiwo manene nyasaye ta ko igu Jeremia ekiagera abana bagosangereri chinko abasacha bakando osi bakungu bakando osi abana basangeri basacha batumbe mituri basacha tumbe mituri igo Jeremia ande ere gukwana magana ayo isa no beri 15 baka 15 bitatu bande ntoje tokore sota agara bande bakore chigini isi ayane sota okorete nande buye barete ngaya bono turakora kende oyo konywa sota oyo konywa gini isi tukorio subuku aye gokorete gento gisaine bari mogorete chianga Jeremia amusina mbili aliye somo ngwana oli orenge chera ekera sibona tu ne yanga onjolere tibwe agajaga koragera mumo mwoti igoko kore yanga ngano yinga ngochobe kesubuku aya manyanga ninya sae nkungu gosasima aya gokagere tenga nyasa ore moyo gosasima ibona kana na manda sitajalo ziwe nakana inge nakana kosene ubuku ayo no masomi oli aya nakana ngamo kasogo le kiara bane mbale batego soma buku soma isana ibe 15 baka 18 Aye Yeremia to baise gosabera abantu abagose korera asengento yabu onyana abasabi yaboko na korigia chinga kingo ikakire nyasata abayiwa no nyoko abayiwa kwe munge chenji yabeire wana chinga kingo ikakire nyasata igupi bakokuminga ki igona sariye turaziboti ngosariye turaziboti to baise gota konsorora asengento yabu ekiagera tingo koigwa yani nonya basta na gosabera onya ayo manyana torewa na bako gosabera lakini mabadiliko taiyo eriki ine ayetoro chia mangana bagokora agwase mechie y'abayuda ari abagokora nase chinchera cha Jerusalemu soma mangana bagokora abana nigo bagochora chinko abana bagochora chinko chora marara tora seria madasi obosibu abotire ngoite kabore chora bano bwangu ayo gochora chinyinga na rokoria mange elio na baise ba utomorero basacha tumbe bitugi buna chinza chiro more na maguta ta samba wangina na bakungu bagokonyo bosie bakungu nte pandu wengima rosio kenyoro keri paka chisese
koroisia emegati ase nyasaye nkungu ene nyasaye nkungu lazima erie koro kwentingana ya igoro arafu na ende baumoro korwegwa kwibinyugwa ase chinyasaye ching'ao sote chibono mocho kaniko gakora chibuche kiagarara chichigo cha konitora isie nyama bange chana banenda mwamu ono ndoleko ga nyasaye banenda mwamu nekero tuwa motigire twaja kausasima chinyasaye ching'ao na ende tuwamenya kojaka gotaya yanga nga nyasaye ototigire banachire gosabatindo chikende tokora kende ekiagara hobwate chinyasaye chinkungu na chogo sasima. Mwenyezi Mungu awabariki. Amen. Get the point. Take a step forward.